Mejuah-juah man banta kerina kekelengen i Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Secara khusus man kam kerina kekelengen kami si ringan i belang-belang Klasis Kabanjahe Tiga Panah enda. Tetap kita ngataken bujur mbue man Tuhan si la ngadi-ngadi nehken keleng atena man banta. Jadi i bas paksa enda seh ka me kita ku bas bahan sermon guna bahan Paskah si peduaken. Jadi sope denga kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, erpengendes lebe kita man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami, si erkeleng ate nandangi kami, la ngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan ku adep-adepenNdu. Erkiteken tuhu-tuhu igejapken kami, lias ras keleng ate Tuhan la erleka i bas kami nari. Si Bapa mereken gegeh kengasupen nandangi kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda Tuhan, tetap kami ngasup Bapa, ngejapken keleng ateNdu e nandangi kami. Tole dage Bapa, i bas paksa enda, kentisik ate kami erlajar arah kebenaren kerna kataNdu. Nggejap kal kami la lit gegeh kengasupen i bas kami kerna si enda, e maka mindo kal kami, alu penampat KesahNdu si Badia si mereken Bapa pengertin nandangi kami, segelah banci kataNdu enda ialoken kami, ipeangkakenNdu ku bas pusuh kami, terlebih pengasupNdu kami kerina Bapa ndalankenca gedang-gedang kegeluhen kami. Enda Bapa pengarapen kami bas paksa enda, kuasaiNdu pe kemahenNdu si pakekenNdu, si Bapa nuriken kerna kataNdu, Kam si mperlengkapi ia i bas paksa enda. Endesken kami Bapa diri kami ku bas tanNdu, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas paksa enda Paskah si peduaken, ibuat i bas padan si ndekah nari, erpalasken Masmur bindu 136, menaken ayat 1 seh ayat 10. Bagenda nina Kata Dibata iogeken kami. Ende-enden pengataken bujur. Kataken bujur man Tuhan, sebab mehuli kal Ia. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken bujur man Dibata nu dibata-dibata, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken bujur man Tuhan kerina tuan-tuan, keleng ateNa tetap rasa lalap. Ia ngenca si erbahan tanda-tanda kuasa, keleng ateNa rasa lalap. Alu kepentarenNa ijadikenNa langit, keleng ateNa tetap rasa lalap. IpantekiNa doni i babo lau, keleng ateNa tetap rasa lalap. Si erbahan matawari ras bulan, keleng ateNa tetap rasa lalap. Bulan ras bintang engkuasai berngi, keleng ateNa tetap rasa lalap. IbunuhNa kerina anak sintua i Mesir, keleng ateNa tetap rasa lalap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta, selamat Paskah man banta kerina. Arah Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas Paskah si peduaken enda, iangkat tema nandangi kita, e me kap kataken bujur man Dibata. Kataken bujur man Tuhan. Alu bage kekelengen i Tuhan, arah tema enda jadi sada perenungen nandangi kita. Si pemena kai nge erbahansa maka kita ngataken bujur man Tuhan? Kai nge alasenna maka iarapken kita ngataken bujur man Tuhan? Si peduaken, uga nge carana kita ngataken bujur man Tuhan? Uga carana kita ngataken bujur man Tuhan? Mari dage, erlajar kita arah Kata Dibata si jadi perenungen man banta. Erpalasken Kata Dibata i bas bahan khotbahta, Masmur 136 ayat 1 seh 10 enda, nuriken nandangi kita Uga pemasmur muji Tuhan dingen ngataken bujur man baNa. Adina sinen i jenda Masmur 136 enda, e me kap pujin pengataken pemasmur dingen pengataken bujur pemasmur nandangi Tuhan. Sekaligus banci i je siidah Masmur 136 enda ka pe, e me kap uga pemasmur mpetandaken kerna Dibata e dingen ngajuk kerina. Ndilo kerina guna ka muji Tuhan dingen ngataken bujur man Tuhan. Si terdauhen kekelengen Tuhan adina banci siidah i jenda, engkai maka pemasmur ngataken bujur nandangi Tuhan? Alasan pemasmur guna muji dingen ngataken bujur nandangi Dibata. Enda banci siperdiateken i jenda. Adi ayat si pemena ras seh si peempatken tangkas je banci ituriken. Si pemena e me kap erkiteken kiniulin ras keleng ate Tuhan si tetap rasa lalap. Pemasmur muji Tuhan, ngataken bujur nandangi Tuhan i bas paksa si erkiteken pemasmur ngejapken uga ulina Dibata e ku tengah-tengah kegeluhenna, raduken si e pemasmur ngasup ngejapken keleng ate Dibata si rasa lalap e. Ngerana kita kerna keleng ate Dibata si rasa lalap, adi siperdiateken arah Masmur 136 enda khususna, lit 26 kali pemasmur ngataken keleng ate Dibata rasa lalap. Kata keleng ate Dibata seh rasa lalap enda ikataken pemasmur berulang-ulang, adina je banci siperdiateken. Uga sekalak pemasmur tuhu-tuhu ngasup ngejapken uga keleng ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Uga kiniulin Dibata e la erleka i bas kegeluhenna nari. Pemasmur ngejapken si e i bas kerina perdalanen kegeluhenna. Subuk si bagi ukurna, terlepas si la bagi ukurna, pemasmur bisa merasakan keleng ate Dibata e la pernah erleka i bas ia nari. Em si idah kita, engkai pemasmur ndai ngasup ertina ngataken bujur ras nehken pujin nandangi Dibata e. Si selanjutna kekelengen ni Tuhan adina banci siperdiateken i jenda alasan pemasmur i bas paksa enda si mpengasup ia nehken pujin dingen pengataken bujurna man Dibata. E banci siidah bagaimana seorang pemasmur mampu melihat bagaimana kemahakuasaan Tuhan itu. Pemasmur ngasup ngidah uga belinna kuasa Tuhan i bas ertina tengah-tengah kegeluhenna si enggo isaksikenna. Banci siidah ndai, uga pemasmur nuriken arah bahan renungenta enda ndai, arah bahan khotbahta. Uga Dibata e ncidahken kuasaNa i bas njadiken doni enda ras kerina isina. I je pemasmur banci ngidah uga belinna kuasa Tuhan itu. Bagaimana kuasa Tuhan di dalam menjadikan dunia ini dan beserta semua isinya. Ijadiken Dibata e kerina guna kiniulin manusia. Adina siperdiateken i jenda ndai, uga ituriken pemasmur, Dibata e njadiken langit ras kerina dahndu si lit i bas doni enda. Njadiken si nasa lit alu payo, dengan penuh kuasa. Em kuasa dahndu Dibata si la lit dahndu i bas tengah-tengah doni enda. Allah di atas segala allah-allah yang ada. Tidak ada yang lebih dari kuasa Tuhan itu. Kuasa Tuhan e si enggo njadiken kerina ertina si lit bas doni enda. Adi nina ndai njadiken matawari, bulan ras bintang. Uga kuasa Tuhan e njadiken kerina, matawari, bulan ras bintang. Adina sieteh kekelengen Tuhan, matawari, bulan ras bintang e, enda dandu sieteh guna menerangi me bage, penerang. Matawari tupung suari, bulan ras bintang e tupung berngi. Uga luar biasana e kerina. Pemasmur ngidah e kerina. Jadi erkiteken kuasa si lit i bas Dibata nari seh maka banci e kerina jadi. Yang begitu luar biasa. Seh maka nina ndai, ipujina Tuhan e. Katakenna bujur karena Allahnya begitu luar biasa, kuasanya begitu dahsyat. E si idah arah Mazmur 136 enda ndai, si selanjutna adi banci si idah i jenda. Alasan pemazmur memuji Tuhan dan ngataken bujur i bas si iberiken Dibata e, e maka ketika Allah itu menunjukkan kuasanya, waktu maba bangsa Israel ndarat i bas perbudaken Mesir nari ku bas taneh Kanaan. Sieteh sendiri, uga Dibata ncidahken kuasana ketika mbabai bangsa Israel ndarat bas Mesir nari. 10 tulah si isehken Dibata, tulah si terakhir e me kap, kematen kerina anak sintua, anak sulung si lit i bas kalak Mesir. Dibata ncidahken kuasana i bas paksa si begitu luar biasa. Si ertina igejapken ras si iidah pemazmur bas tengah-tengah kegeluhenna seh maka adina siidah i jenda ndai kekelengen ni Tuhan. Adina siidah kai si lakoken pemazmur, bas ia nehken pujin dingen pengataken bujurna, tidak ada alasan bagi kita untuk tidak bersyukur. Guna la ngataken bujur nandangi Dibata e, amin pe erbage si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta. Raduken si kekelengen ni Tuhan, adina siidah tole arah bahan pengogenta erpalasken 1 Korinti 15 ayat 1 seh 11. I jenda pe tangkas ituriken arah pengogen enda, uga Rasul Paulus mpetangkas mulihi man perpulungen Korinti, e me kerna Berita Si Meriah si enggo ialoken perpulungen e. Berarti mpetangkas ningen e, berarti enggo nge ialoken, enggo lit, ipetangkas mulihi kerna Berita Si Meriah e. Rasul Paulus mpetangkas mulihi kai kin Berita Si Meriah e, e me kap berita keselamaten si isehken arah diri Yesus Kristus. Berita keselamaten, Berita Si Meriah, uga Yesus e enggo reh ku doni enda ngenanami kiniseran seh nggit mate. La terjeng kematenna, tapi ipetangkas Rasul Paulus i bas pengogenta enda, e me kap, Yesus e keke i bas si mate nari. Dibata e ncidahken kuasana arah kekeken Yesus i bas si mate nari, naluken kematen e mereken kemenangen nandangi kalak si tek. Jadi, em si ipetangkas Rasul Paulus arah pengoratanta enda dengan harapan Rasul Paulus i bas ipetangkasna nandangi perpulungen Korinti, alu bage ertambah-tambah pengertin pengangkan perpulungen Korinti e kerna keselamaten si rehna i bas Yesus e nari, ras iarapken Rasul Paulus perpulungen Korinti bas paksa si ngasup nggeluh i bas lias ras ertina keselamaten si enggo ibereken Dibata e. E tangkas ituriken Rasul Paulus alu mbereken dirina jadi contoh pe uga ia bas paksa si ngaloken lias ate Dibata. Selanjutna kekelengen ni Tuhan erpalasken invokasio si seh man banta i bas Matius 28 ayat 9. Enda ncidahken uga diberu-diberu i bas paksa si yang menyaksikan bahwa pada saat itu Yesus itu telah bangkit dari kematian, me bage. Kenca diberu-diberu e mulih i kubur nari, Lanai ijumpaina Yesus, tapi bas paksa si ketika dia jumpa ras Yesus, sampur keriahen ukurna. I bas sampurna keriahen ukurna e si idah ndai, uga diberu-diberu enda ndai responna. Bas keriahen ukurna pengataken bujurna, itangkapna nahe Yesus. I bas itangkapna nahe Yesus e, ikatakenna bujur. Adina si idah i je, luar biasa sukacita diberu-diberu enda ndai. I bas idahna Yesus enggo naluken kematen, keke i bas si mate nari. Luar biasa respon, katakenna bujur i bas si kerina. Alu bage kekelengen Tuhan. Arah Kata Dibata si seh man bahanta subuk ndai arah bahan khotbahta, bahan pengogenta, bage pe arah invokasiota. Sue ndai ras tema nandangi kita, kataken bujur man Tuhan nina. Jadi bas Paskah si peduaken enda, iarapken kita, i bas kerina kecibal kegeluhenta, marilah sikataken bujur man Tuhan. Kataken bujur man Tuhan, bagi si ilakuken pemazmur. Banyak hal mungkin yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Melala kearen ate, melala si la bagi ukurta, melala erbahan mbiar kita bas ndalani kegeluhen enda. Tapi i bas si ula erbahan kita lupa bahwa keleng ate Dibata tetap nandangi kita. Di tengah-tengah persoalan kehidupan kita, di Paskah ini kembali Tuhan mengingatkan kita bahwa Dia tidak pernah meninggalkan kita. Keleng ate Dibata e tetap isehkenNa nandangi kita. Semua yang terjadi dalam kehidupan kita diharapkan Tuhan untuk kebaikan kita. Jadi, ertina la lit alasan kita untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. La lit alasan man banta guna la ngataken bujur nandangi Dibata. Alu bage selanjutna kekelengen ni Tuhan. Kataken bujur man Dibata ningen e, apa yang harus kita lakukan? Tidak cukup hanya dengan kata-kata. Tapi diharapkan ada tindakan yang harus kita lakukan. Menghidupi artinya keselamatan yang diberikan Tuhan itu. Hidup di dalam sukacita, hidup di dalam kemenangan yang telah diberikan Tuhan. Yesus enggo mereken kemenangan nandangi kita. Mari kita berjuang. Pengataken bujurta nandangi Tuhan, kita menang di dalam setiap artinya persoalan kegeluhen kita. Menang melawan sura-sura dagingta. Menang i bas kerina keguluten ukurta, karena kita artinya mengaminkan dan percaya Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Jadi, endam kekelengen ni Tuhan si perlu perenungken kita i bas Paskah si peduaken enda. Kataken bujur man Tuhan ningen e. Erkiteken keleng ateNa la erleka i bas kita nari, keleng ateNa rasa lalap, seh rasa lalap nandangi kita. Seh maka sigejapken i bas paksa genduari enda, i tengah-tengah situasi ras kecibal kegeluhenta, marilah kita merasakan kita ada pada saat ini hanya karena anugerah dan kasih Tuhan bagi kehidupan kita. Jadi, enda me kata Dibata si isehken kami i bas paksa enda jadi perenungen nandangi kita. Selamat Paskah man banta kerina. Yesus e enggo keke, kita enggo menang. Jadi kataken bujur nandangi Ia arah kerina kecibal kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Melala ikataken kami bujur Tuhan i bas paksa enda ku adep-adepenNdu. KataNdu enggo ialoken kami. Arah kataNdu enda iajari kami lako ngataken bujur nandangi Kam. Erkiteken keleng ateNdu ras kiniulinNdu si la erngadi-ngadi isehkenNdu nandangi kami. IarapkenNdu kami ngataken bujur nandangi Kam, erkiteken kuasaNdu si mbelin e Tuhan bas tengah-tengah kegeluhen kami. KuasaNdu si enggo njadiken si nasa lit guna kami. KuasaNdu si enggo Bapa erbahan Kam reh ku doni enda i bas diri AnakNdu Yesus Kristus. Seh mate pe, bas kematenNdu Kam keke i bas si mate nari lako mereken kemenangen nandangi kami. Jadi iarapkenNdu Tuhan kami nggeluh i bas Bapa keleng ateNdu e dingen ngataken bujur i bas kerina kiniulinNdu e. Ajari pengasup kami kerna si enda Tuhan, endesken kami diri kami nandangi Kam, ialoken kami kataNdu e sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.